तो तंते नाले तुम थान पचनी मापिए अलाम थेसे नाले तुम पिनी कार्बिआंलॉन्ग धर्मस काउंसिल सीएम डॉक्टर तुलिराम रोंहांग आमी फी की काय पनांग को पिनी नांगली तुम थेंगनो मदंते मीडिया थेंगनो मदंते कार्बिआंलॉन्ग लापेन वेस्ट कार्बिआंलॉन्ग लापेन हिनसेला रादा फानि पचनी नांग को गलाम थेके ला पुहेलो पतुमी सीएम तुलिराम रोंहांग पोता केरन आमे पादुलो labangso pota kirona melongsi rat angnosi je keche kebia aso tumanda Karbianglong arlo autonomous council arlo sitame polongle bangke pota pilapji lasinil tum APSL se hin pena bangke lake nitum poloni constituency ahin pen sitame nanglitum kaddo gobe rat dera fansame klardak pachini alam the bangal hanlo Tuliram Rongsang labangso alam the kaning je bangke lake mentu neta nilitum bangke APSL se party pen bangke Chidon nun thekte pipoloma pulongte Karbianglong ke lake siksidul area pulodangte ilitum inglong so phansi labangso hong bidhan malangte constitution bangke kirai kom tapini ke cheke be tum hanung si longle ki pipolongte halabangso hong bidhan karkan kalilang matuliram Rongsang asi Tuliram Rongsang ke pini Karbianglong labangso furkimo bangke pini klardak ilitum kadok werata chinilo je Tuliram Rongsang ke cheke be so tum hansi halabangso akirai koma saya bang sike klempu bangke lasi radet stame lang lipan kadok we non ki bang jarunia pan sitame kadok we Karbianglong lapen ke NC Hill lapen ke West Karbianglong ara sitame chakchi det nangji nile hin pen ki pukang tunga bangke lasi donatum lapen ke thekiding tum kadok we radet do ana pan sitame nilitum Poloni constituency APSL sia roben sitame pachinilo ilitum la puson saya bangke ilitum chedon nunangne lapen la puson asai ke cheke be tum han long le PG pu bangke mentune pen sitame litum ke chedon nunde Poloni constituency aro pen bangke lasi ke wangjar ni pen sitame alang le phana bangke litum condemn ji pini sitame litum Tuliram Rongsang ame phi kainang ko kalam the bangke la hello nilitum ke alang li kaning je alam the bangke chedon nunde si alam alang li si alam kaning je do je 1951 pen aphi ke bang tum han bang si pota e pichoji sita 1951 pen aphi tum han bang e pota pipe aso putha ke akime phan phanang thekma mata thenong theklo nala tum pila puji rar phan aso putha ka bangke 1951 pen hala 12 bosor aprang ke do haldak labangso ke che tum ladak Karbianglong lo piso sume en nangpo ahemarit do nangpo chobuching timlim nangpo 51 pen ta hala 12 bag dam thunang halang pulutangte 38 labusona bang thu tum bangke ladake indigenous lo hala bang mate hala ke 60 dolar rong aron ke tok angalam thelo sida pini Tuliram Rongsang ke patumi ason sitame komadmat phantong potake pipone nili laso bangke klardak chin ne delo sita patumi alam the bangke alang li bangke pini 51 pen jongsi laso pen ke do tum han jongsi pinangji pulongte lake illegal lo tribal protection ni kona sidulang hong bidhan la bangso ke tok dake ku bisidulang pulongte alang li hong bidhan puri hede pame polo chini pame mede polo tangte tumhan ke pamang huwa bidi bang sedang klem rong tangte nangli tum ke non saru sarhang apolo lasi nangli tum dak phuluni ang kangalong keche ke bia so tum ke 1951 aprang dong ke bang mate non aphi dong ke bang lo jela an phuluni ang kangalong keche ke bia so tum dopak la solam the batak paklari ma neli media thengno neli hin pen kachini labang so lam the bangke paklaring tung ladak uttor borbil lapen rongkut sidame 1964-63 si ke bang keche tum sadi pulodangte labang so keche tum han jong si pini Karbianglong ke cari Tuliram Rongsang jong si pota piji pulong te kuson lo ilitum tribal tum kona lo ke doko ilitum theglong lo hala evek block 1 block 2 ladak uttor borbil lapen rongkut 600 family aphan ladak ilituma dag relief camp nang bunai lo ilitum along labang so relief camp ke do ajok no na bangke atok